Сара саиааиуеит. Мап, сара саиааиуеит. Мап, сара саиааиуеит. Сара саиааиуеит, сҳәеит. Мап, сара. Мшыбзиа, Кәыӷьына. Бзиара жәбааит. Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Шәеисуеит акәу? Ҳақәԥоит. Еимашәки? Акымзаракгьы баша ҳамч ԥаҳшәоит. Ааи, аха аҩны-ҩныҵҟа шәықәԥар ҽеим. Избан? Избан? Ақәԥарагьы иамоуп иара аԥҟарақәа. Урҭ уашьҭан ҳрылацәажәап. Уажәы ҳалацәажәап анбан ҿыц. Абар нас анбан қәы. Еиқәа шьамхы ԥжәеит данкаҳа, Қәач лашьа гәакьа маҳа, илахь еиқәнаҵеит зынӡа, ақәыршә нарҭеит иԥшӡаӡа. Ақәра имоуп Қәакә иабду, данныҟәа икуп алаба ду, амҩа дықәуп дмыццакуа, хҭарԥак ихоуп қәак науа. Анбан қәы, ақәԥара. Ааи, аҩны ақәԥара қәнагам. Избанзар, машәыр ҳахьыр ҟалоит. Ииашоуп, амчԥышәара аицлабрақәа рҿы ауп иахьахәҭоу. Шьҭа еилаҳкааит. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз! Анбан қәы, ашәа ақәа. Амра ԥхоит, иуеит ақәа, ицәаакуеит маҷ-маҷ ақәа. Ҳарҭ ҳахәмаруа ашҭа ҳҭоуп, агаӡа рбаӡо уи қәоуп. Ус ихкәеит ишааз, ицеит, аха ҳарҭгьы ҳгаӡахеит. Иаҳшәу ҳамаҭәа цәаакуп.